Малхура, Мяхӏачкъала. Ассаламу гӏалайкум, ичв гьамма вахтан хайирибшри радио хъипи кьурай гьюрматлу юлдушар. Гьамус эфирийи Дагъустан радиойин табасаран чӏалнинди вуйи ахиримжи хабрар аъ. Студияйин пультдихъ Милаханум Мамаева, микрофондихъ гъайир усур Гьасамуддин Амиралиев вуза. Дагъустан Республикайин Халкьдин Собранийин профильный комитетди Дагъустан Республикайин образованиейин гьакьнан вуйи къанундин проектрин хъипи-хъпа рахьну. Садпи урхпенди къанундин проектди 26 дигишвалар тӏавну. Гьадрайин арайи къурулушдин, мягӏнайин, образование тувбан, чӏалнан гьакьнан вуйи документар аъ. Къакъапи урхуп август вацлин 24-пи гъан хьибди. Оперативный штабдин вакили хабар туврайси Табасаран ва Дербентский районарийи терроризмайиз къаршу вуйи къайда тайиндапӏнайи. Думуджирин ляхин аббан метлеб гьаму кьуьред районарийи уч тухьнайи къанунсуз яракьламиш тухьнайи бандитарин дестийир тӏан кьапӏуб вуйи. Кӏвайин апӏрача, Дербент райондин Кӏяжухъ кьула гъахьийи женгари шуббур ОМОН-дин гъуллугъчийри зийнар гъахьнийи, 61 дурарикан сар больницайи кечмиш гъахьнийи. Хъа гьамус думу кьуьред районарилан КТО-йин къайда алдапӏана. Росстатди туврай мялуматарин ашкаршулайси 2016-пи йисан Урусатдин саргьятарин касибди дуламишулай инсанарин кьадар артух гъабхьну. Яшамиш хьпан бадал йисар касди гъадабурай искан маважибдан 37-ди 16 миллиондихьна инсанари гъадабура. Инсанари итӏрус русатарин кьиматар сач 0,5 процентдинди за гъахьну, хъа продовольствиейин дарус русатарин ва игьтияжар гьуркӏбан кьадар 2,7, 6,9 процентдинди кам гъахьну. Росстатдин улхпарин ашкаршулайси 2016-пи йисан инсан дуламиш хьпан бадали харж апӏру пулин кьадар дигиш аббан кьалахъ касибарин кьадар артух тухьна. Эгена кӏудувшу йисан касибарин кьадар 16 миллионна 76 агъзур кас вуйиш, ци дурарин кьадар 13 миллионна 96 агъзурихьна удубчӏна. Гоцатринский ГЭС-ди 60 мегаватт къуватӏайи кьвеб гидрогенераторар ивбанди ву. Думу ляхин май вацлин ахириз кӏудуб кӏускӏа. Подрядчик РусГидро ву. Объектдин ячӏурилан зийна пишикрари ляхян апӏура. Къини гъа 37 метр айи плотинайин асфальтобетонный диафрагма дивна. Думу дивбан бадали 5000 кубический метр асфальтобетон харж гъабхьну. Тикилишдин гъуй илиркпан ляхнара кӏудуркӏна. Гьамус аид отделачин ляхнар кӏули гъахьура. Кӏвайин апӏрача, 6 мегаватт къуватӏайи Гоцатринский ГЭС тикмиш апӏуз 2006-пи йисан январь мазли хъвегънийи. Дидин тикилишчиди вуди «Гидро-Русьдин» дочернее общество ОАО «Сулакский гидрокаскад» удучӏнийи. Тикилишчивалин ляхнар кӏудуббан кьалахъ Гоцатринский ГЭС республикайин саргьятарин ахве къуватӏайи юкьупи станция хьибди. Думу ляхни кикиббиндихъ республикайин саргьятарин айи электроэнергиейин кьитвал кам апӏуз вари мумкинвалар аъ. Ухкан гизафдариз агъюси апрелин вацлин 12-пи йигъ космонавтикайин йигъ ву. Гьадихъди алакъалу вуди Мяхӏячкъала шагьарин Расул Гьамзатовдин чӏурнахъайи куьче ерлимиш тухьнайи Александр Сергеевич Пушкиндин чӏурнахъайи библиотекайи думу йигъаз бахшдапӏнайи «Звёздные дали» кӏултурнайи серенжем кӏули гъубхьнийи. Библиотекайин гъуллугъчийри тикилишчивалин колледждин ва Халкьдин мяишатдин академийин студентариз космонавтикайихъди алакъа айи ксарихъди гюрюш тешкил гъабни. Гъалари чпи фуну вахтна космонавтикайихъди алакъа айи идарайи ляхин апӏури гъахьнуш ва фицдар дюшюшар чпиз алахьнуш яркьуди студентариз китепни. Хъа 30-яркьуди студентар космонавтикайихъди библиотекайи варидин илигбариз адагънайи стендариян ва дурариз улупу авиацийикан вуйи кинофильмийян таниш гъахьнийи. Дагъустандин гъулари айи культурайин дараматарин 40 процент хулар манийи апӏрадар, хъа 20 процент культурайин хулар капитальный рас аббан ляхнариз килигура. Му мялумат улихьнаси гъабхьи республикайин культурайин профсоюзарин гъуллугъчийрин комитетдин совещание ачух гъабни. Думу гюрюшди Дагъустандин культурайин министрин заместитель Марита Мугадовайи ва милли политикайин министрин заместитель Зикрулла Ильясовди иштираквал гъабну. Гюрюшди культурайин гъуллугъчийрин маважиб лап цӏи вуйиваликан, гьад мура вахтнинди тутурайиваликан гъабни. Уч тухьнайдари цидин йисан улихъ дивнай месэлайир гьал аббан ляхнариз дикъкъат тувну. Садпи нубатна культурайин гъуллугъчийрин игьтияжарихьна, профсоюздин членарин ихтиярар ухпахьна жаматлугъдин дикъкъат жалб аббан месэлайиз къилигну. СКФО-йин тикилишчивалин гильдийин членари 2016-пи йисан чпи гъабу ляхнин натижайир гъивну ва гележегдин планариз къилигну. Уч тухьнайдари къайд гъабси варитӏан улихъ дийгънайи месэлайрикан саб ужудар, пишикрар гьазур аббан ери за апӏуб ву. Къини гъан гильдийин дахилнас 60-дилан зийна членар дахилшула. Гьаму ахиримжи йисан дидин дестейик 27 тикилишчивалин компанийир ктикьну. Тешкилатчийрин урхбанрин ашкаршулайси, гьамци 13-дилахьинаб минди рыноктин тӀалабар вахтнинди ахтармиш апӀуз, клиентарин кьадар тешкил апӀуз вари мумкинвалар шулу. Совещаний тикилишивалин министерствойин вакилари, Кафари Кавказдин тикилишивалин милли объединенийин координаторри иштираквал кьапӀну. Ахиримжи хабрар тувну кӀудубкӀунча.